Good morning guys, hanyo hilam sugo narongno ani tinini bologo tabo hingke ang narongno miya sayade ang mikunjok khol tupuro ang mikunjok bai te kubuni dalok sapuli jana hane hingke ang o sapuli jana bagai kholan thang tongo dai hijago telangai jagomara bosok kholan thang tongo ang obo rana bagai telang thango da ke nai tongdi ang bora jagomara bosok kholan thang hingke kaisa koimong je ani blog no katal nok tongna rok hingke kisa subscribe khairi jabadi khairogai asungno ge ang tabo jagomara bosok mikhunjok bai basa sana bagai kholan thang tongo ta mikhunjok rok to asuk balogui toni manya bala miya kholmani tini chanani hinei ko ang jagomara bosok sapuli chana bagai kholan thang tongo ta school matche parang thana nangwan jagomara bosok ani abo bazar kinaro se jagomara songsa kai toni manita dugan ukologo dugani mani ukologo ge abo ham tong hangaroni nang khol kholai jauta tabo warano kholan thang tongo ta iko ang saijono kholan family bo hingke school mato exercise khai jongota hingke nugui bo no kholai rohasinai hi dapake kholbai ang no kifil dongo tang no thanga hingke sanambai phungni mui songoi sinai ta Puri rong ni kamba tei tamsa phunga ke mani hunya hagra khata tabok obo hobe ka hingke ta kumiki tong rok sanambai mami songnani hapchinai phungai ke songnani suknani honnani chanani tei tamla buri rong ni ba chaka hingke je sab khanya hingke phungai ke abogani buri rok ke thapao sakang pale ge habai ma sigra ota kam khani rong ke ba buni hajira rok khanya hingke ba mami sai thang hangge mai sai thang hangge thangna bele mai ma chaka hangge sino hangge office rok ba tin tang se rok tuition ko thangna jadre pon gito sai ya khabi borok kutul mana bangga bano phoi khenyo buri rok ge thaba na sakang ma habra ota hanga bani bagene paileya katro kitrika tui khongnani mani hunani mami songnani opnota paileya phiaba o kamno kam paileya hanai tam kha hinsna nang mami songi kam paileya hinsaga hangge abonda kam chi hinjnai phiaba o kam rok kam dam je phano samai ke chai tongo ta gomani bagene paileya ngota ne phungai ke bure chini parani borok to paro tongna borok to bagri wo togri wo ponni wo sungdara jene je manmani dilaya dipa angke amrok bone paileya ngai sapung hapung biji ngai tongo ta amni bisingo wasu phatarago baire rago ta beraina rok thangna kala kinto taibeno jamila wagrok togrok pondok disa hingite borno banakini khelangman thangnai karon nung baide thangtongke borno to sabna sutongna bana gomani bagene borok bo deraya tui nakini khai mane satung rok manjaya tui watero manjaya tui jotona abonong thikai ma kalang uta hangai nokhola rogo riro wate sui manjaya jat jekono joto kam nota abe mungsa je nokni kam hingke amani bagene buri rok ke phatara ongkhortani bo selaro bai baksa phatja ongkhormaya lewota buri rok ni nokni kam rok ika tui nyata kai jak rok ni hingke chana musumwa bo jotona jan ja keba mililaya borok mane kom phanung to kong phanung to jotan jan musungma jatong mule haya diba hingke sin noko hingkang to dalok to saitong ha baja khanya bage ke dalok baja hamje ba tongo ta buti chana musung jana ba tongo nga hepana mikun jok hingke buti thongni abla abuni bage ang tini bui monji chana musung ya tini ang bajano khairi sinai khapima bonang mula ke ulafana ang o chana musung nya buti khaijari sinai afro jagomara bosorok khole konai ba anggo buti khaijari siwanta hingke tini hingke chana musung phano bo baja ban masa sinai kita dalok sabe kya hingke tabo bono suya konai songsinai ta karaya thogri rikha thogri epsi haing tongo thokufur jeng thokufur no sawa forsun motor ni thok jeng abo mang chawta packet hiya bo nyare epsi hai kufur tongo ta thok dal buti mungsa khanya hene dal ruk na bage box hairi jagyang oke salfaki songlainyani chalainani daily obo hai mangnota hingke waisa songna rok bo sen selewo daily bla hingke tabo tamle selai tongnai ba kon phung sarik diborsi songlai ma tonglaio hingke ge amo to joton selenai norok bo selenai to kaisa kok norok no bare daily okon kok saijong hangke norok ke khanana selai jaga lagdi bana i obo hanyota obo bo okam daily khanya selai thang bola waisa ge selai hin bete tam khanya ba jani kamja o songna sungnale buri rong ni kapalo se suiro ho hingke buri rong ma songnai bilina ngai chela rok bo songo bihik bosano help rok khayo ga hepano buri rok to boni kamsi hingke borok ni bisi manjagota ngai kijamija sahajo khaima asungno langka angka asukpa nyongjagota kijamija sahajo khaimani selai puro rok hingke asukka nyongo tabo ki ko an talak baja boksabe ko ba ye moji si tongkha
ang hingke dalok bazar obo haike saka hingke thokjago dele to dalok bazar sajak waisa sama ba thokjago ta hingke dal bo kari risinai asung munsuk ri yabu ni kari risinai jotino taisa songnani abo hingke dal ni bagi jo dalo hingke ang kuno masala rok rijak ta sudo pias tejpata moso katang hingke moso kothai jokha moso kothai rok ribo ta dal buti khaitane hingke kuno masala riya phan thogo amoni bagani ang hingke iko riya ta riya si thokdong hingke bono ta hani ri jongna ba paspuron rok rina hingke bo cherai jaya hingke amoni bagani paspuron hingke rijak ta bo thokjak ya masa jok hingke joli jago kakha hene amoni bagani paspuron riya oi ko ba haike no songo ta norok bo waisa suk obo haike sanya di thothok thokjak hingke bo songi chai mano thokjak hingke bo songi ta sarita tabuni dino hingke chwng tui rok khongnani belai saram agini dino hingke kuwa bo nokgana ya haksalo thangui tui rok ma khogoi tabo hingke hinai di mami songkutungno tui rok khogoi tongmano ta dalok bacha to munma khe munchi tongkha hingke haipano ang kariya kho horkom khaioi kolkoloi tikisa songsinai tarpore hingke kari sinai ja tabo hingke ang horkom khai songsigrana dai kisa tabo khe kari sinai ang horkom khaioi kolmang songoi ko tabo hingke kari sinai ja yango dalbuti bo mungkha dalbuti bo kari mankha tabo hingke ani tini phungo hingke moi dalbutui dalok baja hingke horni moi a tongkho hingke asung nong naija hingke husband ni seba husband ni bagui bo hingke tabo koloma jara rok se tui kwtangmo use khaima tongo totara sajago hingke obo bithi bai use khaio ta bithi bai miss khaio amo hingke horo asumani hantase naiti buri rok nukhung gisti khagai mane kaijak bai bini pore tama khaya tong o tui sidra no ang tabo waga dari na bagi se narak maton horni tui sidra se sigla kuro rogo hingke obono monang bagi se ta stangla khama khini khutani tongter khamota hingke tabo hingke nangte boro khutani nukhung gisti chana bagi se wag rok riwui de kisa rang aji mano obo rok se wansugui mai hamya tui hamya naragui sapilai ma tonglaio monang khe sigla rok ni lai kaijal ni lai biko oro phelaio ta sigla puro rok hingke boro waga rok ri tongkhamo ba bumasi tongtongo hingke tabule nang kaijagi songsar se khaka hingke nini sino khong hingke to nongno mari sina bilina nini wak se hingke amoni bagin ma khayo ta wak rok bo kaisa danda bunik ko so kusum abo hingke se borok thokjago na hadi honi mai hanta mui hanta sujak oborok bai se borok sanai janjani pojak tei tamo ba mami rok songbai bono se sakang adari nama thango sung hingke mas ko bono sakang ribai khe je sung sanani i kosom bujo hingke abikhi bajani tumani wak no sarina hanai tor thukni to ta abikhi rok chai phano obo hingke muitu rukjak rikha hingke mela hayung ta tekja thokjago hinai riwo ta nahali bujo sitrang tong obono tak tang suna ta mona bahai doi kagyang thongo sakna sipano waga da bahai kiri mani mona hini bate biang yong na ba kon hina senang hingke mari wota abono nukhung kisti khane rok ni kepal tei tamba tabo hingke ko ri somjar no sunai hingke ri rok subaya kabai mai rok sabai rok mala nyai hingke tabo ni bagai asukino narak sinai hingke dolok tabo hingke ang phungni mai rok sabaya kabai phungni kamrok paibai da tukui musui tiar khaijak hingke polok kisi thanai sin tiar ela ma piso jengara tini kagos jama rok tiar ilanya hing tongo dolok bo phaibai nyai tiar to paibai khe habun ta ang nokle kisa phulahan hin tong kakjak kisa misa phuljak rok tongmai khe lawan bagani osako kisa tele ta khangsuan da milik dram kakjak osako sini milik khai trangna bagai kolam suka pheniga hingke sawan per ngai mane so phenni sobdong hina ang pheniya kolaman saimani sung beri rok bak napil sok phloi bisi tikiyata mane kamrok khanya namula kamrok khayom kiteno hele bo suo jadre bo ri rok suo mane rok ho kino tiki malange sepense damni phulli bisi tistiki ni ahai ma tongjago ta sikili rok ni yak rok hingke napil sok phul batiki o borok do bo amphani saksaka saitongi diba mane kamra se khanya nang poribo tongo jao hingke asuk amni bagi bong yago khai tisa napil sok tiki wana hai ma tong mesin yago hingke tikiya yasko rok sitra bai mane se poriskar khai jana somni kire asago napil phul khangkha yasko sitra rok tei sijakliya amni bagani ang napil phul hangsinai ja kolam tebe sob siyor tongsibo kolam suke tugo jakten jo hai ma khang kachang o kong tham hingke kwkhwrang phuljak oro hingke kosom
ang please hingke dalni rok phulga hingke ang bisi naithokjago ta boni bagui ang yaspo sob somani ang please dalni bisi phulo yang he kosom phuljak kosom dang kosom phulse naijak tini satung mani marung suka ang satung puro hingke fataro bisi ongkhana mo sungya kosto mano tini ongkhana sinang thangsi hingke ongkhana nangya hingke ongkhana gela phangno ongkhana nango satung pon tikta hanya ba janjani kamja haya dibana hok ni bagai jotona ma khaile bele je mantei janjani tabo hingke to ani tiar to pai bekha ke ano to nasi phaya ko sinoron hoje thana he kisa thambare ya line gari rok man thoya do kosa jaraka thai kanya nangota line gari rok hingke amni bagai tunjana mang nango denle no sele tuti phano matono ano anggo lase behege phano maton jagota buni sakati thangma bole bolok jara post no tunjak sinai kosa jara tunjali agi hingke ang kosa jara tunjago ta hingke kosa no hoite gari gai thango tini hingke post no tunjak sinai sari ka hamdolok tabo hingke sari ni sari 4ta biji tongo ang hingke tabo tiffin khai tongo ta dibora maije ni bodala dibora hingke jeng mai rok bisi sajagya waisa sajago khub kom no sajago dibora mai amoni bagai jeng hingke dibora songna rok asung nangya ta hingke jara songsana rok bai hingke onek besa long na ta tin phati songnani hingkani bagai hingke asuk bejalia ang asuk songna nangya dibora hingke eiko ang bugini bai aban chaina haise naikya tinini hingke ani vlog tinini bagai asukna